Cofi bach a tewsiedi ydy dy fam. Ac yma yw chani hi'r holl groeso i Margaret Williams. Dwi'n mynd at y gest i'r ffasiwn sioc bod y fam di licio signo. Mae hi'n hwran, mae hi'n ffasiwn sgat. A wir i chi, gael ei STD cyn dysgu'r ABC. Wranda ar naip. Mae gan mam dy fam. Dy fam!